Pero tambe tin un rapport reciente, un awor publica den Forbes na maart 2014, cu segun ami a wordo traha door un hende Pricewaterhouse mes, un guy, e guy ta un di autoridad mas grandi, ma tende cu ta yegando Aruba mañan nan bisa nos. Burnman ta un di autoridad grandi riba analisis den Caribe di leisure, di hospitality. Y na 2014 el a publica, despues a haci un research basta den profundo, y e ta bisa, ja, e all inclusive moderno, ta full un otro concepto cu esun di aña 80 y el a pasa den un metamorfosis, awor aki nan ta un producto tremendo, un bon producto. Dus e tipo di all inclusive nan cu ta ofreci, tin asina hopi sorto, tipo, model, cu un ta mas miho cu otro, un ta mas luho cu otro, un ta mas uitgebreid cu otro. Y dus, tin hopi estudio asina, den pasado tambe, cu ta indica cu all inclusive por ta malo pa un isla. Dus bo no por ontkennen esey, pero bo mester haci un onderzoek pa wak con Aruba no tin landbouw. E visserij di Aruba ta mas limita mes, hotelnan doorgaans ta cumpra pisca localmente. Pasobra e cantidad di pisca cu nan ta requeri pa nan por duna nan clientenan ta mucho tiki na Aruba. Y landbouw ta practicamente non-existent. Pero ehempel cu awor duna ayera nochi di Jamaica, cu un ehempel di unda cu all inclusive ta un failure, Jamaica ta siendo bon. Jamaica a caba di sali awor aki na de. Pero segun mi minister no bisa cu Jamaica su all inclusive ta siendo malo, pero den otro palabra cu e no tin un spillover adecuado pa Jamaica. Segun mi ta ta su. Sorry, kico ta cu no tin? Cu mi metando ora cu e ta sinti cu comunidad jamaiquino no ta beneficiando eigenlijk di e all inclusive. Si, pero ja, nos por sinti cu nos kier. Si. Semper kier punto, esey ta un opinion, si. Cu sentimento nos un bon tuma decision importante a base. O loke mi kier puntra boso ta, e polemica aki ta biniendo eigenlijk di un mal tempo, economia mundial ta dificil, hopi perta y bo ta ripara na e mesun momento cu esey ta afecta turismo directamente. Hendenan ta busca moda of no biaha of biaha riba un budget hopi tight. Esey ta un cos cu boso ta mira cu eigenlijk ta un di e cu a afecta e situacion aki ta, cu ta pone nos mane bay den un panic mode? Ami no kier cu nos ta den un panic mode. Nos ta gewoon creativo, busca mercado caminda tin. Por ehempel, nos ta hañando hendenan di Canada. Mi ta kere un 30 pa 40 cama cada nochi. E mercado ey ta 100% all inclusive. Si mi ta bisa nan, mi tin cama pa bo, e ta super barato, bo por bin numa, pero ta solamente cama, simplemente nan no ta bin. Okay, asina nos ta crea y nos tin un meeting cada diahuebs, nos ta yama strategy meeting. E unico cos cu nos ta pensa, nos ta haña tur hendenan cu ta creative, bisa cu oh, nos haci un package, nos ta duna tur hende un resort credit plus un massage. Ok, bam, bam, pone package, pone riba mercado. E na Latinoamérica parce cu hende gusta tal y tal. We make a package. Y asina nos ta yena nos hotel. It's just being creative, it's being entrepreneurial. Y nos tin cu sigui haci esey. Pa bisa cu cos ta malo y ta pesey awor tin all inclusive, is not true. Tin all inclusive cu ta at a super high end. E hendenan cu nos ta haña, por ehempel di Canada, they're good customers. Nan ta come cerca nos, nan ta come den marketplace pafo y tambe nan ta shop. It's not a bad customer to have. Nos como destination, we're not hurting. Tin paisnan cu bo ta sinti cu ta mas receptivo of tin mas demanda pa all inclusive? Bueno, na momento cu nos ta pais manera Santo Domingo y tin otro rason pa tambe, no? E ta un destination cu ta unsafe. Si bo bay Santo Domingo, bo no ta sinti mes cos cu bo ta sinti na Aruba. Kiermen si bo bay, y bo bay all E inclusive. Underdeveloped tambe. Si, y underdeveloped. Y no tin restaurant cu caminda rond di dje. Pero mi ta kere unda e cos di Santo Domingo, Santo Domingo no ta un bon voorbeeld esaki. Sobre e hotel na Santo Domingo geografisch ta riba un lugar isolated. Hende por sali bisa mi ta bay den un restaurant, so ora bo sali bo ta basicamente den nowhere land. Anto, ja, bo ta exposed na criminalidad. Dus bo tin bay core 45 minuut, un ora pa bo yega na un lugar decente. Y esey ta un drempel grandi. No, si bo mester sali for di Ritz Carlton, anto bo next restaurant na San Nicolas, Bo ta bai ta inkliná pa keda den Ritz i kome, bo no ta bai ta inkliná pa kore 45 minüt bai buska algu di kome, kore 45 minüt bin bek. Dus e komparashon ku Santo Domingo no ta muchu bon. Na Aruba bo ta sali for di kalke hotel i bo ta den walking distance di un kantidat, un skala grandi di restaurant ku bo por kis for di dje òf bar ku bo por bai dal drinks òf wak sport. Dus hende ta hasié tambe. Bos ta kere ke tin di ber ku un psicologo, psicológico, un efecto psicológico? Como ta bisa Tom ayera, Radio Shack ta bende un bais 99,99 dòler, no shen dòler. So, shen dòler ta karo, 99,99 ta pasá, ta un sèn e ta. Mi ta lesa ku tin bia e den psicologia e hende ta pensa ku si e bini riba all inclusive e tin gasta ménos. Al final e ta gasta mas. Den nos experiencia, den mi experiencia, Paul por bisa tambe, e no ta di haber cu e ta mas barata, tin di haber cu nan sa nan budget. Dus e ta mas di haber cu nan sa di antemano cuanto mi ta bay paga. No cu e ta mas barata cu nan ta gasta menos. Y cuanto mi ta keda cu den over pa gasta cu no ta cuminda y lodging. Esey ta hopi importante. Paso esey ta e tricky. Nan ta bay gasta menos, nan ta gewoon ke sa cuanto cuminda y hotel. At least esey ta e cover. Awe Patrick a duna un tremendo voorbeeld di ki ora mi keda den un hotel na Merca, mi ainda mi ta tur nervioso pa wak kon e papel ku ta drenta e bounan, kuantu e ta bai ta pasobra nan ta bota hür e kamer pa shen ochenta dòler pero semper ta bin gasto plus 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 e kamer a bira treshen dòler, bo sa ke men. Nan ta hopi kreatief den esei. I Jim Happel, Jim Happel a duna mi un otro bon ehèmpel, e di tin biaha ora un pareha ku ta kasa, E tata di e bride ke ke paga p'e vakansi pa nan. I e no ke pa nan paga p'e kuminda tampoko. Komo e ta paga pa henter e package, anto nan ta paga. Anto si e pareha ainda ke bai dal un restaurant, nan ta bai dal na dos tres restaurant. Pero at least el a sinti ke el a paga. Pero por por konta bo ku grupo tambe, mane grupo di business ku ta bini, e kompania ke traha un check pa e hotel i e kuminda, anto loke bo ke gasta nan abo mester sa, pero ami ke sa di antemano pa mi no bin haña surprise. Pero mi a komprende ke esei si nan ke lag'é en un banda, right? Esei mi a komprende ku esei ta invitashon pa group, conventions, Sí, pero esei no ta hinká den e lei, no? Mi cree den e lei ta kon bisa 20% anto kon bo ta partié ta bon. Kon boso ervaring ta ku krusero? Esei tambe ta all inclusive. I nan ta gasta mas plaka den retail shop ku tur otro hende na Aruba. Nan ta kana rond den kaya, nan ta kumpra hoyas, nan ta kumpra paña, nan ta kumpra souvenir. Esei ta mi ervaring. I nan ta lunch, nan ta lunch ora nan ta lunch tambe. Nan ta lunch, nan ta bai den casino, e tin spin-off. Sí, e tin spin-off. E hoyerianan no ta pará na dilanti porta di waf por nada, segun ami. Anto bon ke sa kuantu plaka nan ta bende. Bon, ata eyanan tambe no bo ta wak tin krusero ku ta gasta mihó ku otro. Ke men en bes ku nos ta bisa leu mai all inclusive all together, ban pa kalidat. I semper nos a pusha pa kalidat na Aruba. E EP Hotels tambe huntu ku ata nos a pusha pa kalidat. Ban pa RevPAR. Make sure ku nos ta haña e konsumidor ku ta gasta. All inclusive, cruise ship ta mesun kos. Nos tin un par di cruise ship ku no ta gasta tjeu hopi i nos tin di nan ku tur hende den retail ta bisa, nos tin un bon akinan. Ahead of time nos sa kaba. Mi ke agregá si ku mi ke mi ke mi ke reiterá ku loke nos ta bisando no ta ku all inclusive ta bon. Nos no ta aki pa defendé ku tur all inclusive ta bon. Manera ta bisa ta masha hopi tipo di all inclusive tin. Nos problema ta e lei. Nos problema no ta e echo ku kier atrobe nos ta simpatisá ku e echo ku por ta kier wak kon all inclusive ta traha, kon por ta mester reglamentá un tiki. Pero e manera ku e lei ta skibí Esei ta un problema. Sí, mi ta kere e diskushon mester bai tambe si pa e nesesidat dje lei, no? Si ta nesesario awor e kinana pa bin ku un lei. Anto mi ta kere esei ta e promé diskushon. I si bo yega na e konklushon ku esei ta e kaso, anto ora bo ta bai papia over di kon nos ta bai skibié, kon nos ta bai regul'é. Dus mi ta kere ta dos diskushon ku nos mester hiba. Laga nos pone all inclusive un rato, nos ta casi ya den fase final di e programa. Kico ta loke bos ta sinti cu nos turismo falta? Mi ta kere tin hopi cos bon mi ta kere ca pasa, mi ta prefera yora touch por ta net e parti cu mi ta bisa ta bon. Boso ta sinti cu falta? Na Aruba? Sí, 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 sí. Mi ta kere nos ta den bon camino den sentido cu tin hopi cos cu nos ta haciendo na Aruba pa make sure cu nos producto ta un bon producto. Dus loke nos kier ta pa nos produkto ta unu ku por atraé hende, nos ku por atraé turistanan. I nos ta den bon kaminda. Tin hopi ku gobièrnu mes a hasi pa make sure ku nos produkto ta un bon produkto, ainda falta. Por ehèmpel e e e Linear Park ku mi ta un un fan di dje, mi ta apoyá esei, ainda mester kab'é. Right? E no ta bai full ainda. Pero tin tin hopi cos asina ainda cu nos por haci pa e producto ta full security, safety ainda no ta full manera cu mester ta, right? Ainda tin cos cu nos por haci. Pero en general Aruba ta wordo considera un bon producto y laga nos ta bisa berdad tambe Aruba eigenlijk ta un tiki caro compara cu otro isla, pero esey ta paso nos y pesey mes nos ta un bon producto por atrae un hende na un prijs un tiki mas caro. Paul? Bo, bo a menshoná safety, i mi ta kere safety awe dia awe, ainda mi ta bisa mi guest bo por kana unda bo ta, pero mi ta un tiki preokupá si. I si tin algu ku mi ta bisa ta un menasa pa nos turismo, ta nos security. Paso si mañan hende no ta sinti sigur mas, e úniko opshon ku nos tin ta all inclusive. Paso no tin otro opshon. Ke men, mi ta kere einan nos tin ku traha duro pasobra tòg awendia nos ta lanta mainta nos habri korant bo ta wak un tiriteo, un kiko i e no ta bira un gran storia manera sinku aña pasá. Pasobra ya a kuminsá bira normal kaba i nos mester tene hopi kidao ku kos ei. Ke men, esei ta algu ku ami lo bisa ta hopi importante. Ja, agree ku. Ronnie, tin algu? No, ami no ta experto riba tereno di turismo. No, pero bo kere patente, bo patente. Ami bo ta no comentario. Pero bo no bisa si programa ki leuk tambe, no? Pero kòrda, kòrda nos mester watch tambe e kuenta di apartamentonan, no? Si. Esei tambe ta algu mi lo tira den atrobe. E ta bon pa e puntra den programa. Nan a bisa ya nos ta na final di e programa, esei bèrdat o ta un otro fenomeno ku ta tumando lugá i kon boso ta mira ku esei mester bo wòrdu regulá? Si mester wòrdu regulá. Bon Tom, si bo wak e bono, si bo bai riba un djasawa na Superfood, mi ta kere mitad di hendenan ku ta nan ta turista i nan ta yena garoshi rand rand, nan breakfast ta den, nan lunch ta den, nan bebidanan ta den, the whole shebang. En mi ta kere nos tin ku focus hopi mas hina, pasobra esei tambe ta un menasa. Pasobra e hendenan ke ta gasta hopi menos ku e hendenan ku ta kumpra all inclusive awendia. Nan ta hendenan ku ta behave completely different. Algo pa address. I ta algo rond mundo o ta kinan so? No, ta mundial. Si. Ta mundial. Airbnb ta mundial. Con hende no ke keda mas den hotel? Mi no sa si esey ta e Juan mi sa mi ta Tur do, tin mercado pa tur. Mi ta kere sey ora ora Paul ta papia mas trempan di semper bo ta adapta depende tin mercado pa tur. Dus parti atrobe ta ken bo ta atrae na bo isla y kion por ta bo ta kiko bo ta ofrece no esey ta parti di djeli. Pero ami e motibu ku mi no ker kontestá e pregunta ei ainda ta e mesun motibu ku nos ta bisa para warda un ratu ku e lei aki. Nos mester studi'é. Pero e echo ta ku e ta un fenómeno i segun mi matende minister mes bisa ku e ta algu ta kresiendo mas lihé ku e all inclusive. Ke men e ta un fenómeno ku nos mester para i nos ta ta den un reunion di nos mes, nos ta papia di nos tin nos reunionnan di merkadeo ku tur e hotelnan i ata gobierno i nan a bisa nos no pero e kuenta di apartamento ta algu ku ta normal ku hende kier. Well, all inclusive tambe. Ke men echo ta kon nos ta bai adaptá i kon nos mes ta adaptá kiko nos ta ofresé i kiko nos preisnan ta pa por atraé esunnan ku nos kier i pa duna servisio na loke e merkado kier di nos. Bueno, mi ta kere yama danki na Ronnie, na Tisa i na Paul ku e intervenshon awe. Mi ta kere nos a bolbe siña hopi trobe di e otro banda ku tin di e parti di industria turístiko. Nos ta spera ku esaki lo kontribuí a lo ménos pa nos tur por tin un tiki opinion propio pa nos por kontribuí na un brainstorming riba un nivel probablemente nashonal ku e pais mester. Na nòmber di Patrick, te un otro oportunidat.